Ua mob mob kuv lub sab, kuv laus kuv tsi hluas, chim chim kuv, kuv hais rua koj ces kuv tau tsi tau kuv lub kua muag. Yuav muaj lawm thov kuv tsi muaj, laus taag li muaj es ua tu tu sab, kuv tau tsi loj kua muag, kuv lug lub kua muag rua koj pum xwb mas. Kav liam, txhob quaj tas. Ib yam yus lub cev ces tuav tsis tau cia na. Yus tib neeg nyob ces leej twg los yuav txawj laus, txhob tu siab. Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg saib sawv daws uas nyob rau hnub no ces uas Kwv Xeeb Thoj wb tab tom tseem nyob rau ntawm uas tij laug Looj na. Nyob rau hnub no twb ces twb yog hnub peb yom tij yom? Wb tuaj so rau ntawm tij hnub peb na. Vim tias wb tuaj txog ntawm no ces pab tij ib leeg xwb ces tsuas nyob ntawm tij tas li xwb. Tsuas nyob ntawm kuv mas. Tuaj no koj nyob ntev ntev tij. Nyob pes tsev nyob los? Zoo li ib tsev neeg lawm xwb. Tuaj nyob pes tsev nyob thiab. Ua koj tij tsaug ntau heev os. Koj tseem muaj lub siab zoo zoo tso wb kwv tij nrog koj nyob sij hawm ntev ntev heev li. Kuv tseem xav kom nej nrog kuv nyob ntxiv mus tso sau hnub puav sau ob thiab. Ua tsaug tij. Peb mam mus ncig peb ncig chaw, ncig txhua txhua qhov chaw mam mus, mam li mus tsev tuaj tau. Ua li ntawd ua tsaug na. Ua tsaug koj tij ntau heev. Ces nyob rau hnub no ces yog ib qho tshwj xeeb tshaj plaws, muaj ob tug niam tij no yom, tuaj ntawm no nrog tij laug Looj sib xeem hais kwv txhiaj na. Sib xeem hais kwv txhiaj na, hais kwv txhiaj Hmoob na. Tij laug Looj ces uas nej twb pom pom uas kuv twb thaij thaij dhau los lawm, yog ib tug tib neeg uas paub paub kwv txhiaj kawg nkaus li. Thiab uas hnub no tseem muaj ob tug niam tij tuaj nrog tij laug sib xeem hu nkauj thiab. Tib qho tshwj xeeb heev hnub no ces kuj muaj ib khub niam tais thiab yawm txiv nkawd xav xav pom kwv Xeeb no tuaj saib wb na. Thiab hnub no ces kwv Xeeb wb ho tsis muaj dab tsi ces peb kuj muaj ob peb leeg thiab ces wb nyob deb deb tuaj los cov niam tij los cov laus neeg lawv ho tuaj saib wb thiab na yom, xav xav pom wb thiab ces wb tsis muaj dab tsi wb mus yuav ob peb tug qaib los peb ib pliag no ces peb muab ua qaib txhiab no na, ua qaib ci no, ua qaib ci no na, thiab nrog rau tij laug Looj tsev neeg hnub no ces tuaj so ntawm tij laug ntev ntev ces yuav peb rau qaib los ua qaib ci noj kom lom zem zoo siab. Tij laug yog ib tug neeg zoo cia kwv txheeb tuaj so rau ntawm uas tij laug tsev no yog ib lub sij hawm uas ntev kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg saib. Ces tej zaum nyob rau lub sij hawm tag kis ces tej zaum kwv txheeb wb yuav rov qab ncaim tij laug Looj mus rau lwm qhov na. Zoo siab kawg nkaus rau koj tij tsaug ntau heev rau neb kwv Fob Huas kwv Xeeb Thoj na yom. Neb tau los, kuv nyob rau pem Laj Roob tsi Npaj Npaj Nauj na yom, ces muaj dab tsi peb lam nram dab tsi ntawd tab sis ua tsaug ntau rau nej, neb tsis ca neb tseem mus yuav qaib los rau peb sawv daws ci noj ua kev lom zem na yom, ua tsaug neb na yom. Tsis ua cas tij, vim tias wb nyob wb tus kwv lawv nyob deb deb tuaj ces tuaj so ntawm koj ntev ntev thiab. Hnub no ho muaj ob tug niam tij tuaj nrog koj sib xeem hu nkauj thiab, muaj niam tais thiab yawm txiv nkawd tuaj saib wb thiab ces wb ho yuav los yuav li no me me xwb li yuav los rau peb ua ci noj kev lom zem ib zaug yom. Vim tias peb nyob deb deb ces sij hawm tsawg tsawg uas peb tau nyob ua ke thiab sib ntsib na yom. Ces ua koj tij tsaug na. Yog kawg. Tas no ces neb ob tug kwv mam li tuaj txog kuv, tab sis mas kuv ces nyob pem Laj Roob xwb ces ua lub neej txom txom nyem ces hais tsis muaj dab tsi li los ob tug kwv los. Tuaj txog mas tsis yuav tau lub chaw su xwb na, tsis muaj dab tsi li na. Ua tsaug. Ces mej xav xav ntau yom. Tsis ua cas li tij, twb muaj koj wb thiaj muaj chaw so, yog tsis muaj koj mas tsis paub tias xyov wb yuav mus so nyob rau qhov twg. Tsis hais li ko na, tej zaum lwm zaug kuv tuaj txog nej teb chaws ces kuv yuav so ntawm neb thiab. Tsis ua cas tij, muaj sij hawm no los ho tuaj saib wb. Ces yeej zoo tib yam, koj tuaj txog kuv ces koj su kuv, lwm zaug kuv tuaj txog koj ces kuv yeej tuaj su koj. Ua li ntawd na. Ces ib tsoom phooj ywg saib, kwv Xeeb wb twb tuaj so ntawm tij laug tau hnub no twb yog hnub thib peb lawm, tab kuv ho tsis tau thaij txog ntawm qhov uas wb tuaj so rau ntawm uas tij laug tsev los rau peb sawv daws pom. Hnub no ces kuv ho yuav los thaij thiab, ho muaj ob tug niam tij tuaj nrog tij laug sib xeem hais kwv txhiaj thiab no ces hnub no ces peb nyob hauv tij laug tsev so ib hnub, mloog tij laug thiab ob tug niam tij ntawd lawv hais kwv txhiaj na ib tsoom phooj ywg saib. Ces sij hawm no kuv coj peb mus nrog ob tug niam tij ntawd hais lus ib pliag na. Ces no yog ib tug niam tij uas nyuam qhuav tuaj na, tsis tau paub tsis tau tham thiab ces thaj zaug sib ntsib xwb ces yuav noog thiaj li paub thiab. Ces muab nws hu ua niam tij ua ntej no xwb na. Nyob zoo os niam tij. Kuv kwv nrog koj hais lus me ntsis yom. Koj puas kam qhia koj lub npe rau kuv? Koj lub npe hu li cas? Kuv ces kuv niam lawv twb ua ib tshooj YouTube me me ha. Koj muaj ib tshooj thiab no? Muaj ib tshooj YouTube me me ha. Kuv hu ua Mab Lis no, kuv tshooj YouTube Mab Lis os. Tshooj YouTube Mab Lis no. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 42 xyoo lawm. 42 xyoo na yom. Muaj tub muaj nyab tag koj yom? Muaj tag mas, muaj tub nyab ntxhais vauv tag os. Li ntawd puas yog? Es meb nyob Has Zaj tuaj no sub? Wb nyob Has Zaj os. Nyob Has Zaj es meb yog xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Vwj. Kuv lub npe hu ua Kaub Fuam na. Muaj meb puj nam meb nyuam tag? Kuv muaj ib zaug los lawm. Kuv muaj plaub tug me nyuam lawm. Nim no mas thaum ub muaj, nim no mas tsis muaj lawm. Nim no nrau, muab nrau lawm yog cas nyias mus nyias los? Nyias mus nyias lawm. Ua li los txuj kev txuj nkawm ces tsis zoo yim xaiv xub peem mas li tsuas nrhav dua. Ces hnub no koj tuaj nrog tij laug hais kwv txhiaj no yom? Yog, kuv hnov tas kuv kuj nyob deb deb hab na, tsis nyob ntawm no hab os. Yog, tus vauv ntawd ntaus ntaus maiv tuaj hais tas meb ob tug kwv tuaj hab es tuaj es peb hais kev txaj ua si, meb yuav tuaj tshaam nws yuav ci qaib tej peb noj no es kom ib tuaj tshaam nws hab es meb tuaj hab es peb tuaj ua si peb yuav hais kev txaj, ib ob txuj kev txaj cog tso no. Li ntawd puas yog? Ces ib pliag tom ntej no koj hais ob peb zaj kwv txhiaj rau peb mloog na. Ib ntsis li mam hais os kwv, tab tsis txawj hais es twb hais tsis los zoo hab ces kev txaj ko ces tsis muaj ntau tsis muaj ntawv, lam hais xav li cas ces hais li cas xwb. Ua li ntawd. Tab sis yus twb ua ib tshooj YouTube lawm yus hais hais tsis sau YouTube hab ces yuav tsum hais xwb kwv. Ces paub li cas ces yus hais raws ua li yus lub peev xwm yus paub na. Ua li mas zoo sab tau paub meb zoo sab meb tuaj tshaam. Ua li ntawd tij laug tsis nrog koj tuaj los? Twb tsis tuaj, tsis tuaj, tshuav nyias ob tug nyuj, nyias yug nyias ob tug nyuj xwb. Li ntawd puas yog? Tab mas yog tias wb nrog koj hais lus li no tij laug puas xav cas? Tsis xav os. Yog xav ces kuv yeej ua tsis tau kuv tshooj YouTube, tsis xav mas. Li ntawd nws yog ib tug neeg siab loj heev yom? Yog mas nws sab luj nws tsis lam tau lam tshev, yog tsis yog no ces nws li hais, yog ces nws tsis hais hab. Li ntawd puas yog? Ces zoo siab. Koj muaj ib tug txiv siab loj loj. Yog mas es mej ua kwv los mej tso sab rau kuv tas tsis yog tas yuav tsis zoo es tsis tuaj, nyias zoo tab mas nyias tsis xyeej tuaj nyias tsis tuaj xwb. Ib yam kev mus no haus kuv mus kuv, nyias mus nyias xwb os. Li ntawd los tsis muaj qhov twg yuav hnyav sab tias tsis muaj qhov twg ntshai, tsis qhov twg txhawj. Li ntawd puas yog? Ces zoo siab heev, zoo siab tias nyias nyob nyias deb deb los hnub no peb ho tau sib ntsib na uas tij laug tsev. Ib pliag tom ntej no niam tij no yuav los hais kwv txhiaj rau peb mloog na ib tsoom phooj ywg saib. Yog ces mej hais li caum tus kwv no tshooj YouTube hab saib hab os mej phooj ywg. Ua tsaug na. Yuav tau ib pliag no na, tau ib pliag no ces tij laug thiab tus niam tij no lawv thiaj li los hais kwv txhiaj sib xeem rau peb mloog na ib tsoom phooj ywg saib. No ces yog ib khub niam tais thiab yawm txiv nkawd tuaj saib kwv Xeeb Thoj wb no. Nyob zoo yawm txiv. Kuv tub no koj hais lus me ntsis yom. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Nyiaj no. Nyiaj no yom. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? Xyoo no kuv muaj 64 xyoo no. 64 xyoo no yom. 64 xyoo ces peb cov no yog xeeb ntxwv tej ntawd kuj tau na. Kuv tub kuv muaj 25 xyoo lawm. Kuv lub npe hu ua Kaub Fuam na. Kuv yog xeem Hmoob Vwj. Koj xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Thoj. Xeem Hmoob Thoj thiab yom. Yog kwv xeeb xeem na. Ib tuaj txog ntawm no ces tsis muaj kuv xeem li. Koj xeem mas no tsis muaj. Koj xeem mas yuav mus rov rua taum mus koj cai rua nraag ua mas muaj. Li ntawd puas yog? Ces zoo siab heev, koj los neeg los koj tseem tuaj saib wb kwv tij ntawm tij laug no tsev thiab. Kuv los kuv tuaj kuv saib tuaj saib hab mas. Tuaj saib wb ces hnub no wb tsis muaj dab tsi ces wb yuav ob peb tug qaib los peb ci noj nyob peb cov hluas, nrog peb cov hluas noj nqaij qaib ci lom zem tag mam mus tsev na. Ua tsaug, ua tsaug yawm txiv. No yog niam tais na. Nyob zoo tais. Nyob zoo. Koj tab tom ua paj ntaub los? Kuv tab tom ua paj ntaub me tub. Li ntawd puas yog? Laus laus tsis pum kev ua dab tsi, lam ua ti no xwb. Kav liam, yuav paub yam twg ua yam ntawd. Koj hlob yawm txiv, yawm txiv hlob koj? Yawm txiv hlob kuv ib xyoos. Ces yawm txiv 64 ces koj 63 na yom? Ub, tab mas 60 ntau xyoo neb tseem saib neb tseem hluas hluas khov kho. Tub, 60 xyoo tseem hluas hluas no las. Thaum nce thaum ntxuv peb txom txom nyem, peb noj tsis muaj noj hnav tsis muaj hnav, peb ntxuv ntxuv tuab neeg peb txom txom nyem peb tsis txawj hlub ne. Tsis txawj hlub, mav mav hlub nyim no hais tseem seb ces tseem hluas hab tab mas hnub nyoog tuaj ntxuv ntxuv lawm. Tsis nquag ho lub sab nquag las tsis muaj zug es ua tsis tau dab tsi lawm. Xav los las ua tsis los, xav tau las moog tsis taug ua tsis tau lawm me tub. Kav liam tais, peb ua tib neeg nyob ces leej twg los yuav txawj laus os. Laus laus chim chim lub sab, hu ua hais tus kev ua noj ua haus kev ua laj ua teb ces yus kaam tag nrho tab hu ua txuj kev laus txuj kev tuag ces tsis muaj twg xav tau tsis muaj twg xav mus txuj kev heev li. Twb tsis xav ua tej qhov heev li las, hnub nyoog dua qos ntais sij hawm tag ntau ntau lawm tsis pum qab hais lawm ob tug me hluas. Kuj kuj sab rau pum mej, chim chim lub sab es tuaj es pum mej ib muag ho. Mej tsis xav ke los tsis xav ke las, muab ke rau hauv es tom qaab tom ntsis tej tub tej nyuag tau kev saib ho. Mej ua mej tug me hluas ces mej mus yem hmoo los yem tau noj ho yem hmoo los yem tau ntau es peb laus ces peb tuaj nrug mej zoo sab lawm. Ua li ntawd tais, ua tsaug na, ua tsaug koj los neeg os. Kav liam txhob tu siab na, peb ua tib neeg nyob ces ib yam kuv tub los kuv yeej yuav txawj laus thiab, txhob tu siab na. Mas mas khwv, khwv tau yam twg ces yus khwv yam ntawd, khwv tsis tau no le yus ho nyob na. Tab me hluas yuav yog yus yuav nyam muaj ces thaum yus tseem hluas ib yam me yus muaj tsis chim kuv yog thiab. Yam yus laus laus no yus li muaj ces tu tu sab. Kav liam txhob quaj tais. Yus lov ib txhiab nyiaj no yus tu sab ib zag, yus lov ib dab no na yus tu sab ib zag, yus tsis loj na yus tu sab ib zag, yus laus taag yus li muaj chim chim lub sab ne mog. Kav liam laus taag xav yuav nab tsis tau nab tsis tas tab yus cev nqaij daim dev laus taag. Mob mob lub sab thiab yus ob nam txiv ces yog ib leeg kaam ib leeg ces li zoo. Txawm muaj zoo vaj zoo tsev ho muaj zoo nyiaj txiag siv yoom noj seem haus seem na yuav yog ib leeg kaam ib leeg li tsis tu sab ho ib leeg tsis kaam ib leeg ces nam ntiag txiv qab na twb txom nyem ho txiv ntiag tshuav nam ces ntshe txom tsheej los tsis pub twg txom li ob tug niag. Tab mas neb kuj muaj tub muaj ntxhais tej ntawd thiab mas yog? kuv muaj tsib tug ntxhais tsib tug vauv ua neeg zoo zoo tshav ntuj qhov lug. Tsib tug ntxhais no yom? Kuv muaj ib tug tub, ib tug tub kiag xwb yom? Muaj ib tug tub suav kaum kawg, kuv ua ib lub tsheb thauj haj rau kuv leej tub thauj. Kuv leej tub nag hnub mus ua noj ua haus zoo lub sab qo lug muaj me tub yog kuv chim siab rau kuv kev laug, kuv chim siab kuv cev nqaij daim teb puas taag, puas taag es ua mab mab kuv lub sab es kuv laug es kuv tsi hluas es chim chim kuv es kuv hais rau koj tias kuv tau tsi tau kuv lub kua muag yuav muaj lawm thaum hluas tsi muaj laug taag li muaj es ua tu tu siab es kuv tau tsi loj kua muag es kuv hais lug lub kua muag rau koj pum xwb mas. Kav liam, txhob quaj tais. Ib yam yus lub cev ces tuav tsis tau cia na. Yus tib neeg nyob ces leej twg los yuav txawj laus, txhob tu siab. Ib yam ib tsoom phooj ywg na, niam tais tu tu siab tias yav thaum hluas mas txom txom nyem, yus tseem hluas hluas ces xav noj xav hnav los yus txom nyem yuav tsis tau na tais yom. Nim no yus laus no mas kuv tus yawm mus es muab kuv quaj hnav tub lawm lawm, txom nyem cas txom nyem tuag tij los tsis muaj tus pab kuv lawm, kuv quaj hnav tub nce tij es nag lug es kuv li loj cog, kuv tsis muaj txiv phuab teg ces kuv phuab teg laus taag no kuv laus laus ces kuv maj duav es kuv tuaj ua tsis tau dab tsi na, kuv li mam muaj ua qaab no chim chim kuv lub sab hais tias kuv hais txug ces lug lug kuv lub kua muag, kuv tau tsi los kua muag es kuv ces ua kuv lub kua muag poob rau me cov hluas pum lawv xoj xaav li caag. Tsis ua cas tais, kav liam txhob quaj na. Yawm txiv nej tsev puas nyob ze no? Ib pliag muaj sij hawm no kuv nrog neb mus saib neb. Ib pliag no muaj sij hawm kuv mus saib neb. Ua li ntawd. Peb mus tom taag no ces laus laus lawm ntshe ntshe qhav es loj ib txheeb yam ces nyob tsis qaab li, tseem tuaj yuav tej zig laj rau tom tej, ib tuaj nyob tom tej, peb mus saib laj taag lug peb mus pem tsev tshuav tsaus ntuj ib rov tuaj pw los xwb mas. Ua li ntawd ib pliag tso na. Ces ua tsaug tais, kav liam koj los neeg nyob ces saib xyuas koj tus kheej thiab, yus ua tau los ho ua, tsis tau los ho so na, txhob tu tu siab os. Txhob tu tu siab ib cas muaj mob tej na yom. Kuv tseem laus kuv ua tsis tau, kuv laus kuv nyob tsis tau ntev, kuv pum xwb kuv nrug me ua tsis tau dab kuv tub zoo siab. Kuv los zoo siab heev, hnub no kuv tub tuaj los tseem tuaj ntsib koj ib tug tais hais lus tu tu siab kawg thiab. Koj kuj piav piav koj lub neej tu tu siab los kav liam, peb ua tib neeg nyob los yeej yuav txawj laus ib yam na. Nyob ces txhob xav ntau na. Yuav kuv tsis xav ces nim no li muaj es xav xwb me tub, tsis hluas lawm lam faaj xwb. Kav liam na, tsis xav xwb. Txhob tu siab na. Peb mus saib peb lub paag ib muag lug yog me hais tias me xav mus saib kuv lub vaj tsev ces peb mus. Ua li ntawd tais. Kuv los qhov tsev kab tsev yaam twg nyias rooj nyias tog no nqe hauv ces ntau ntau lawm yog kuv pum xwb, lub teb lub chaw tsis pum ho, ua li ntawd pum ib ntsis peb mus saib. Ua li ntawd tais. Ua tsaug na. Tsaug ces nyob nrog peb cov tub nyob ib tsam peb ho wb ob kwv tij tuaj deb deb tuaj los wb ho yuav peb tug qaib los peb ci noj ua si lom zem na. Yog txiv neb nyob nrog peb noj tag peb ho mus saib neb. Ua li, ua tsaug mas peb laus peb tuaj taug lawm peb tuaj ua tsis taug es peb tuaj tsis muaj ib txheeb nyam tuaj yuav tsis ua cas tais, peb cov hluas yuav khwv rau nej cov laus noj thiaj yog. Me tuaj deb deb tuaj lawm me tseem tuaj tam peb ua nam tais yawm txiv ho ua nam dab txiv dab kom tsis paub ces ob tug tom ces tus nrog qaab lug phuam daj ces yog kuv txheej txheej txiv daj nrug kuv noj ib lub mis, kuv tus txiv daj yau hlo. Tus niam dab laug no yom? Niam dab laug. Li ntawd puas yog? Li ntawd puas yog? Tus niam ntxhais no nam ces yog kuv nam hluas ne. Li ntawd puas yog? Niam tij tus niam ces yog koj tus niam hluas na yom? Li ntawd ces kuj yog ib cov neej tsa xwb thiab yom? Ces kuv tub ua tsaug tais. Wb tus tub nyob deb deb tuaj los koj tseem saib muaj muaj nqis, koj tseem yuav qee lub sij hawm tuaj saib wb thiab. Ua tsaug na. Ua tsaug, ua tsaug na. Ces nyob ib pliag peb noj nqaij qaib ci tag peb ho mus saib koj. Ces sij hawm no kuv tub kuv yuav mus saib tij laug lawv kwv txhiaj ces ua tsaug na. Li ntawd na. Ces ib tsoom phooj ywg, sij hawm no ces tij lawv yuav los pib hais kwv txhiaj rau na. Tshuav ib tug niam tij kuv tsis tau mus xam phaj no ne, hais lus me ntsis na. Tij, koj tsis hnav lub tsho muaj nyiaj npij los? Hnav ces koj hnav kom zoo zoo nraug. Koj hnav lub tsho muaj nyiaj npij thiab kom thiaj phim tus niam tij. Nyob zoo niam tij. Kuv nrog koj hais lus me ntsis yom. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Ntxuam no. Hu Ntxuam no yog? Koj yog xeem Hmoob tsi na? Yog, kuv yog xeem Hmoob Hawj, kuv lub npe hu Ntxuam Hawj no. Hu Ntxuam Hawj no yog? Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 42 xyoo ib yam tus nam laus ntawd. Ces neb koom ib lub neej xyoo no yog? Koom ib lub xyoo. 42 xyoo lawm. Ces muaj tub muaj nyab li tag kab yog? Muaj tag. Kuv tus me tub ntxawg xwb. Tshuav tus tub ntxawg xwb yog? Koj tuaj li no tij tsis tuaj lawm? Tij tsis tuaj. Tab mas koj tuaj li no ib nrog koj li no nws puas xav cas? Nws tsis xav li os. Nws tsis xav li los? Kuv ua ib lub YouTube me me hais. Nws tas yog kuv xav mus ces kuv mus xwb, nws tsis tshua mus kha lus hab ces nyob tsev. Yog. Tij tsis xav li cas ces wb tej kav no koj hais lus. Tsis li cas, yog pub cov tsi YouTube ces pub txhaj li tsis nkag sab xwb, peb YouTube no ces kuv tus txiv tsis tuaj tab nws tsis hais dab tsi. Nws tsis hais dab tsi yog? Koj kuj nyob tsis ze ntawm no mas yog? Kuv nyob tsis ze ntawm no. Koj nyob tsis ze thiab yog? Muaj sij hawm mus saib nej puas tau? Tau mas. Muaj sij hawm no tuaj saib nej na. Ib chim mus saib peb mas. Zoo siab hais, kuv kwv zoo siab tias hnub no koj tseem qee lub sij hawm tuaj nrog tij laug sib xeem hais kwv txhiaj tej ntawd ces peb ho tau sib ntsib rau ntawm no thiab. Ces ib pliag no koj puas kam hais ob peb zaj kwv txhiaj rau kuv kwv mloog? Kam kawg mas. Kam no yog. Kuv nyob deb deb tuaj ces kuv xav xav paub nej cov kwv txhiaj thiab ces ib pliag koj hais ob peb zaj rau kuv nkag mus puab pem peb teb chaws Has Zas. Ua li mas. Kuv lub npe hu Kaub Fuam no. Kuv xyoo no kuv muaj 25 xyoos lawm. Ua li cas? Ua ces zoo siab kwv, kuv los zoo siab yam thiab. Has Zas tuaj no puas yog? Kuv nyob deb heev tuaj. Ua li Ua li ntawd mas yog ib ntsis koj tsis xav yuav los sis tsis xav yuav ces li hu zaj rau koj tab peb Hmoob ntawm no twb tsis paub hu nkauj li. Zoo kawg mas kuv hnov nej hais yeej zoo kawg. Ib pliag no ces neb ib leeg hu ib zaj nkauj rau kuv mloog na. Ua li mas. Ces ib tsoom phooj ywg saib, nyob rau ntawm uas tij laug lawv lub teb chaws no ces hais kwv txhiaj ces lawv hais hu nkauj no na. Ces nyob peb teb chaws no ces peb hais tias hais kwv txhiaj no. Yog kawg. Ces tej no ces peb hu tas hu nkauj no. Ces tau ib pliag tom ntej tij laug tseem npaj hnav cov khaub ncaws muaj muaj nyiaj npib tag no mas mam pib los hais kwv txhiaj na. Yog kuv yog Looj Thoj ne, ces yuav thaij cov nyiaj npib no kuv hnav lub no mam mus hais kwv txhiaj no na. Lub no mas tij laug lub tsho kim tshaj plaws lub no. Yog tij, yog kuv lub tsho kim tshaj plaws. Nej ib tsoom niam tsoom txiv nyob saum huab cua nyob sau, tus kwv Kaub Fuam hais kwv Xeeb Thoj lub YouTube ne yom. Kuv yog Looj Thoj no kuv muaj ib tshooj YouTube hu ua Kwv Txhiaj Looj Thoj no. Thov nej ib tsoom niam tsoom txiv pab kuv hab thiab ne yom, nej pab txhawb nqa kuv thiab ne, kuv nrog phooj ywg tso tus kwv Xeeb Thoj kwv Kaub Fuam hab ne yom. Ua li ntawd nej ib tsoom niam tsoom txiv nyob saum huab cua nej ho nej pab txhawb nqa rau ntawm kuv lub YouTube hu ua Looj Thoj no, ib tsoom phooj ywg Hmoob saib sawv daws ne yom, nej mus saib rau sau kwv Kaub Fuam hab kwv Xeeb Thoj lub YouTube ces thov nej ib tsoom niam tsoom txiv ho li lus pab txhawb nqa kuv lub thiab ne. Kuv lub ces ib tshooj me me xwb es kuv hu ua Looj Thoj no ne yom. Li ntawd tij, nej pab txhawb nqa kuv thiab os. Cov tsho ces zoo ib yam no ne. Cov no ces kuv yuav nrog tus phooj ywg no hu ib zaj hais kwv txhiaj. Ua li ntawd os, cov no ces tus kwv Kaub Fuam no tuaj teb chaws Has Zas tuaj hab, kuv Ntxuam Hawj tuaj rau ntawm tus kwv Looj Thoj no lub vaj lub tsev na. Es hnub no peb yuav tuaj hais zaj lus txaj ua ke rau ntawm no es nej ib tsoom phooj ywg tuaj nrog kuv caum kuv lub YouTube hu Ntxuam Hawj no hab thov ib tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj ywg sau huab sau cua rau ntawm tus kwv Kaub Fuam no cov phooj ywg tuaj. Cov kaus mom no loj kawg na. Lub YouTube hab na. Nej cov kaus mom no puas kim niam tij? Cov no ib txwb kim hab. Tsis kim lawm, ib lub li no pes tsawg nyiaj? Ib lub li no yog 300. 300 na yom, 300, 300, 300 nyiaj Nyab Laj thiab yom. 300 nyiaj Nyab Laj. Yog muab lub kaus mom no los rau saum no thiaj zoo nkauj. Kwv Looj Thoj ntawd hnav tsho nyiaj hab ces ntoo lub kaus mom no na. Cov no ces hu tias nej hu tsho nyiaj na. Yog peb hu tsho nyiaj na. Tau kim kim os tij, lub npe hnyav kawg. Ua li ntawd ces kwv koj tsis hu los koj nyob ntawm no. Kuv tsis hu los kuv nyob ntawm no mloog neb hu. Ua li ntawd, tus niam tij los peb sawv daws nyob mas. Los peb sawv daws nyob. Peb sawv daws nyob coob coob ib ntsis rov tom koj muab. Hnub no ces nyob hauv tij laug tsev hais kwv txhiaj xwb na. Ces ib leeg sawv li no yog ib tug nyob sab tod. Kwv tij, kuv muab no koj cia ntawm no. Yuav lwm ces peb muaj noj xwb yom. Ua mas. Ces kom niam tij lawv muab cov qaib tseev na. Niam tij, txhob xav cas kuv muab lub no tso, koj hais kwv txhiaj thiaj hnov yom. Ua tag niam tij. Ua tag. Seb muab tso rau nraum no txhob li tsis, tsis ua cas li, kuv lub no sau zoo li. Koj lub sau zoo zoo tsis ntshai ya. Ua tag. Koj lus tsis lus. Sawv daws mas, peb sawv daws nyob ntawm no. Tau ob tug niam tij tseem npaj na, ib tsoom phooj ywg. Peb cov puj ces tsis yooj yim ib yam li me cov txiv neej npaj npaj qhov ub qhov nuav ces. Tsis ua cas li os. Peb lub lawm yom, kuv tsis yuav ib ntsis kuv mam ua qab. Ua li mas. Kuv mam ua qab. Peb lub ne yom. Ib lub. Hnub no ces yuav peb lub ces kuv tsis yuav. Kuv nyob deb deb tuaj ces tsis vam dab tsi na, vam uas neb ob tug niam tij thiab tij laug nej ib leeg hais ib zaj kwv txhiaj rau kuv ua kwv nqa mus khaws ua saib dab muag thiab ntawd na. Ua li os kwv, peb twb tsis txawj hais los. Sij hawm peb sib ntsib ces tej zaum muaj tsawg na, vim tias peb nyob deb deb heev na yom. Yog, yog kawg. Ces leej twg yog tus, leej twg yog tus, koj tso deb nrad ces puav, koj tso ze ze tsis puav. Tus hais ua ntej twb tau mas kwv, yog koj nyob deb deb teb chaws Has Zaj tuaj ces kuv ua nam tij es kuv hais ua ntej na. Tab mas koj yuav hais txog zaj kwv txhiaj, txhob xav li cas kuv noog me ntsis na yom. Koj yuav hais txog zaj dab tsi, zaj kwv txhiaj dab tsi? Kuv yuav hais txog ib zaj kwv txhiaj txais tos kuv tus kwv nyob Koj Huam nyob Has Zaj tuaj. Li ntawd puas yog? Ces yuav kho siab heev tsoom phooj ywg. Tsis txawj hais tab sis yuav hais mus ua li ntawd na. Ob tug sab ces ob tug ko ib tug ob sab no mas. Li ntawd kuj tau. Ces hu ob leeg hu txug kom huv xwb. Hu tseg tseg yom. Hu tseg tseg xwb. Ib leeg hu tsis huv tiag. Kuv hais ib zaj, kuv hais tag ib zaj kuj tau. Ib zaj mas ntev heev. Ces tus niam tij no ua ntej no, ces ib tsoom phooj ywg saib na, cas nej sawv daws ho los nrog kuv Kaub Huam thiab tij laug Looj wb mloog tus txiv xeeb thiab tus niam tij peb, tus niam tij yuav hu, yuav hais ib zaj kwv txhiaj uas tos txais kuv qhov Has Zaj tuaj no na. Pib lawm niam tij. Pib tab sis tsis paub tias pib los lub suab zoo li cas es tus txhij zam txwm pub rau kuv na. Tsis ua cas, zoo, ib paub lawm ces, paub lawm ces yuav zoo xwb na. Ua li ntawd. Ua li ces ib tsoom phooj ywg mej ua sab txais tos peb hu ib txuj kwv txhiaj ua ke na. Hais kwv txhiaj no na. Kwv tij mloog. Koj tus paub ces koj mloog me ntsis koj tos txais nws os. Ntsis koj paub tsis paub koj yuav tsum hu ob peb lus hab thiab. Kuv tsis paub li. Koj tsum hu ob peb lus thiab koj mus. Ces npaj sab tog kuv hu. Pib lawm niam tij. Cas teeb no ntuj taag ncu ne mi phoom, ywg moog na ntuj taag ne phoom, ywg moog na caag es lub dig lug yug teeb lug lwg es teeb yug yeej tus taag rov rau ab ne mi phoom, ywg es ob caag noog no es zoo ces lam es rov zoo nyoog es kuv li tus ntswg taag li kuv ib leeg txheej nug nyob taag teb chaws Has Zaj ntuj taag ncu ne mi phoom, ywg moog na caag es lub dig ces yug teeb lug lwg es teeb yug yeej moog zaug zis ne phoom, ywg moog ob caag noog no ces yog zoo ces lam rov zoo nyoog es kuv li rov tus ntswg nyob kuv ib leeg lam li mi nug moog zoo zoo nyob taag na teb chaws Has Zaj peb ne. Ces moog mob ntuj teeb ne phooj ywg moog es koj tuaj txug pib rab tib rooj ntuj li nuav es ntshai puas zoo koj sab mob caag es kuv saib koj zoo lug koj dab es txwv leej taag tsev yuav rov qee qab zog moog es kuv nyob tag rab me tib rooj ntuj li nuav ces ntshai kuv yuav ncu ncu koj es ncu qaab tsaug tawm plawg qaab tshaj ne phooj ywg moog ntuj taag ncu me phooj ywg moog es koj tuaj txug taag pib rab tib ci rooj ntuj li nuav es puas zoo koj mog phooj ywg moog es kuv saib koj zoo lug koj dab es koj yuav rov qee qab zog moog es ntshai koj tseg koj lug ncu kuv es tuaj txug txug koj txwv twg ho kuv nyob es kuv ncu ncu koj ces ntshai yuav ncu qee tshaj tawm plawg qee tsaug tag nuav cab mog me phooj ywg moog mog. Txawm txawm hu hab ces hu ob peb nyuam lus li no xwb me cov phooj ywg tsuas hu na. Tsis mas, zaj nkauj no yog hu koj nyob pem hav zoov tau no mas koj yuav tsum teb ib zaug yom. Kuv hais tsis laib li, koj yuav tsum teb ib zaug. Kuv tsis paub hais, yog kuv paub hais no mas kuv yeej yuav tsum teb ib zaug kiag na. Kuv twb npaj kuv tus tij laug Looj khov kho no tos txais zaj kwv txhiaj. Tsoom niam tsoom txiv seb sawv daws ne yom, tus no yog kev kaub fuam nyob hav zoov tus phooj ywg no nyob tus phab ej nyob rau ntawm ntuj teb chaws Hej Moos Kas Tsais no xwb mas hnub no kev kaub fuam kuv hu tuaj no ces peb cov no ces peb yeej tau tau xov tooj los tau tau Facebook no yom, ces kuv hu ob tug tuaj, kuv ob tug phab ej no tuaj xwb mas zaj nkauj no yog kuv tus sib xeem hais kwv txhiaj xwb mas tus zaj kwv txhiaj no yog hais rau tus kwv kaub fuam no tab mas yog kwv kaub fuam tsis kam teb na mas me ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws yom. Ces me ua sab ntuj ntev yog kuv pab nwg teb nwg zaj nkauj xwb na, ho zaj no mas tsis yog ntawm kuv ne yom, mas kuv pab nwg teb nwg zaj nkauj. Ua li ntawd mas yog tus kwv tsis tau txawj hais cov lus txaj no ces rov hais ib zaj rau niam tij kom nyob ces txhob nco kuv na. Ua nyob nco koj no ho sis mas kuv ua koj tus hais xwb na. Hais koj tsis txawj hais ces kuv muab, kuv hais tsis laib, kuv mloog niam tij hais tias yog kuv ncaim mus no mas tej zaum yuav nco nco no tab tij koj hais kom txhob nco. Tab mas kwv koj twb noog tau li ces koj pab hu ib zaj. Kuv hais tsis laib lawm. Koj hais tsis laib ces kuv muab kuv lub qhov ncauj hais tab mas kuv hais koj zaj na yom. Koj hais kuv zaj. Hais los ncu los twb yog, tsis ncu twb yog mas. Hu ncu los hu tsis ncu no, hu sab ncu no los. Kav liam koj hais zaj twg kuj tau. Tab koj hais kom nco no nco me me txhob nco loj loj, tij laug chim siab los. Ncu luj luj ces koj chim siab los. Peb hais sau no ces peb yuav tsum hais yog yog luag txhaj saib no ces tij laug twb hais li ces hais nco nco no. Ib tsoom phooj ywg, tham tso dag thiab thiaj muaj lom zem na. Thov txim niam tij. Kuv hais tso dag thiab peb thiaj muaj qhov lom zem na. Ua li ntawd. Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv seb sawv daws, hnub no ces yog tus kwv Kaub Huam tuaj txug ces kuv hu ob tug phab ej tuaj ces kuv hu tuaj na, tab sis mas zaj nkauj no ces yog tus kwv Kaub Huam li thiab nws tsis txawj hais ne yom no ces ho kuv hais ces kuv ho li muab ntawm ib yam ntawm kuv lub ncauj los pab tus kwv Kaub Huam hais ne mas nws ho saiv ntawm ib sab no na, me ib tsoom niam tsoom txiv yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo hu tau caag los me lam noog na yom. Ces teeb no ntuj teeb nco ces nkaus, seeb ntuj teeb nco ntxhais nkaus, seeb ces ces seeb ntuj ces ntshai no ntuj qe qe yus, ho neeg ntuj qe qe yeej yeej plus, yeej qe plaws tsis tau kev tsaws ntshai tsaws li zaj lees, xwb ni zoo na moog ntswj ces nkaus sib ceem hais kuv nyob taag lawm teb chaws rooj ntug kwv rawv mus has zaj peb kuv, kuv nim ncu ncu txug ntxhais nkaus Moob kwv yug nyob taag nas lug dub teb chaws heev, mus keeb cai ib nub nploog sab nuav ces neeg ntxhais nkaus sib ceem lawm tshee ntuj ces ntshe mi noog qw qw yus, ho neeg lug qw qw yeej yeej plug, yeej qw plaws tsi tau kib caw rau yuav caw neeg zog lees. Xwb li zoo no moog tus ntxwg rawv neeg nkaus sib ceem hais kuv nyob taag teb chaws tus rooj ntug kwv teb chaws moog has zaj kuv, kuv nim ncu ncu taag caw caw lug ntxhais nkaus Moob kwv yug nyob taag teb chaws heev, mus keeb cai nub nploog los plawg li nkaus sib ntuj taag cov li nkaus sib ceem tawm paag cai hauv taag ntshua zeeg, ho txwv txwv rau nub moog ntau meej li nkaus sib nkaus sib nkaus li hais qhov zos tau kawg ncu ncu kuv no cai cai nyob kev keeb ntuj qhov lug hais koj xeeb kuv moog rau qhov vov txug nas lawm moog hib ncu keeb mog ntxhais nkaus sib ceem tawm paag cai ntau ntxais, ho txwv txwv nub cai cai sib tsug qhov chaw hib rawv lawm moog pug kev neeg nkaus sib yog kawg yuav tau kawg lug ncu ncu kuv qhov tes nub cai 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 nyob kev keeb ntuj qhov lug hais koj hib cov xav tas kuv koj fom nub moog txug hib ntau kev mog nkaus sib ntuj taag cov li nkaus sib ceem cai hwm plawg lawm lug tsi moog tawm hais mi hwm plawg hwm nub cai nyuj qis saum yeej nub lug lawm li. Cawm heev cawm cawm yus yeej txug lub rag lub qab peeb li. Koj xeeb kuv moog hais kuv li hais tag lub peeb lawm lub cuaj nub nrug koj hauv taag los puab pheej cai moog nkaus sib ceem cai hwm plawg lawm lug tsi moog tawm hwm plawg saum yeej nub nrug lawm li. Cawm heev cawm cawm yus yeej txug rag lub qab peeb li ncig moog nkaus sib hauv ceem yog kawg lug ncu ncu kuv cai koj xeeb kuv moog hais kuv li hais lub peeb lawm lub cuaj nub nrug koj hwm cov nyab noog ho pab pheej ntshe 20 xyoo. Ua tsaug, ces nyob rau lub sij hawm no yuav txog tus niam tij nyob sab tom no hais na. Ces niam tij koj ho hais ib zaj rau kuv ua kwv thiab, thov nej ib leeg ib zaj no. Tab mas koj yuav hais zaj li cas, zaj dab tsi? Twb tsis txawj hais li kwv, ntshe yuav hais tas ua cas no. Tus niam tij no hais zaj tos kuv ces koj hais zaj xa kuv. Ntshe yuav hais zaj tas koj tsis tuaj los vim kuv nco koj tuaj los ntshe koj tuaj txog kuv zoo tsis ntxim koj saib ntshe yuav tsis txwm koj siv nyiaj txog nqi chib tuaj no. Yeej ntxim siab kawg tab sis koj muaj tij laug ntej na. Kuv twb pab koj hais ne, ces koj yuav tsum txais qhov ces koj txais tas, yog ces kuv mam xa koj hmoo no los as. Los tab sis koj hais zaj uas xa kuv mas. Kuv twb tas xa kuv moog txog txuj yag kab yag kev kuv pab yog tus kuv pab kwv koj hais os. Los koj yuav tsum tas yog ces kuv mam xa koj moog no. Ua li kuj tau mas, ua li cas kuj tau. Kwv txawj xwb ces hais li cas kuj tau. Ces pib lawm. Ces nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg tus kwv koj haum no cov me phooj ywg na. Ntawm no kuv yog Mab Lis, kuv yog Mab Lis nyob Heej Muas Nqaj Ntsais teem Ib Npaiv nyob teb chaws Nyab Laj. Leej twg pum no los leej twg ho pab caum txhawb nqa kuv tshooj YouTube Mab Lis hab na. Cov me phooj ywg. Tij zaj uas xa kuv no mas ntshe yuav kho siab zim ua tij. Ua li mas es mas xa kuv hais seb. Li ntawd koj pib tau na. Caag taag no ntuj, taag nrog taag muaj leej, taag es ntuj taag nrog ni leej, taag caag ntuj, taag nrog taag koj nyob taag koj ib rooj tij muaj leej, taag es koob txhais nkaus, seem no es nyob rooj tij rooj, ntug li no es koob txhais nkaus, seem no ces tsis muaj taag zoo txuj, lam ntshe yuav tawm taag me ncauj, lug zog seem sab qhov yug tuaj, taag ib rab zog YouTube ni leej, taag es ntuj taag leej, taag es kuv leej, taag koj es li tes rooj, plawg es zog rub, lam zog neeg ib rab tuaj, lug muaj taag peb rooj tij rooj, ntug no lug ua cawv tsuj muaj leej, taag es ntuj taag leej, taag es caag es kuv leej, taag es nyob taag ib rooj tij rooj, ntug es koob txhais nkaus, moo no ces tsis muaj taag zoo txuj, es yuav tsis txawj taag zoo ci es kuv leej, lam koob txhais nkaus, seem no tsis tso ci ncaus, lug ib sab qhov yug tuaj, taag sau TV muaj leej, taag es kuv leej, taag nrog moo txhais li tes rooj, plawg es zog rub, lam zog neeg es muaj peb rooj, tij no lug ua tau peb li ntej nce muaj leej, taag ntuj, taag nrog ni leej, taag ntuj taag leej, taag es koj ze koj zoo los, koj tus, es hnub no ces leej teej nkawd yog tus poob nkawd nroog nrog kuv txij nkaus, sim no nroog me leej nteej es kuv tsis kawg zoo los koj es kuv yus xeeb nkawd lawm tsis xav pub koj nce kuv mus ib hmo leej nteej es ntuj tag leej nteej es cas es kuv leej nteej nkawd tsis yuav ntau leej lawm tso ib es rau tus poob nkawd nroog rau peb rooj tib es kuv lub ncauj tsis xav hais lawm kuv mloog sab mloog, txawm li no yus xeeb nkawd lawm tsis xav pub koj lawm ib rab nqug koj ci lus rau ib rab peb hmo leej nteej es ntuj tag me leej nteej es kuv tsis kawg zoo los koj es kuv tsis xeeb koj lawm ntshe kuv ua zoo ho tseeb seb koj zoo tseeb es kuv muaj leej nteej koj es xeeb mus txug tim yog teej es koj yog ib leej tub es koj mus sab mus es kuv yog ib leej ntxhais ntshe kuv tsis mus teej sab rau qee me leej nteej es ntuj tag me leej nteej es kuv tsis kawg zoo los koj es kuv tsis xeeb koj lawm kuv yus xeeb lawm tsis xav tso koj tsis mus es kuv txij nkaus sim yuav mus tag leej nteej es no txaj mus txug tim yog li kiv es koj yog ib leej tub es koj mus sab mus ho kuv txij nkaus mus li no ces ncu ncu koj ces ntshe yog yus xeeb nkawd lawm tsis xav rau lub tsis muaj leej nteej nrog mus has zog. Zoo heev na. Nyob txhob nyuaj siab kuv mus mam rov qab tuaj na. Li ces ntshe yuav ncu ncu koj tsis xav pub koj mus li os. Pab caum peb os ib tsoom me phooj ywg. Zoo heev, kheev lam kuv pab hais mas ntshe kuv yuav seev hlo kuv lub suab los hais kom kho siab zim li nej thiab tab sis mas kuv ho tsis paub hais ces ho zam txim na niam tij. Ua tsaug. Ua li ntawd, ua tsaug na, ua tsaug nej lub sij hawm uas tseem los hu ib zaj nkauj rau kuv ua kwv thiab. Ua tsaug na, ua ib qhov tes yom. Ua tsaug na tij, ua tsaug na. Niam tij ua tsaug. Ua tsaug na. Sij hawm no peb los mloog tij laug Looj lawv hais kwv txhiaj sib xeem tas na, ces nyob rau lub sij hawm no peb yuav mus npaj cia ci qaib na ib tsoom phooj ywg nej tau saib ib pliag tom ntej na. Ib tsoom me phooj ywg na, saib peb ob tug phooj ywg Hmoob Has Zaab no yuav ci qaib rau peb noj, npaj saib, mej mus saib mus zaam ua qab na. Ua li ntawd na, tau saib pliag tom ntej na. Phooj ywg, dhau lub sij hawm ces peb niam tij thiab nyab lawv twb muab cov qaib los ci rau ntawm no na. Ub, khwv heev os tij os yog. Koj tas fws lug xwb. Thiab niam tij neb khwv heev, khwv heev niam tij. Ua li no ces khwv rau tij laug thiab koj thiab nyab nej heev os. Wb tuaj thaum twg ces tau ua hauj lwm thaum ntawd. Ib leeg sib sib caum ib leeg mas, peb tub yog xav xeev txais tos mej cov kwv hab es peb hu hu mej hab tuaj hab. Ua tsaug niam tij. Yog tsis hu mas nyob deb deb mas mej twb tsis tuaj hab. Ua tsaug, ua tsaug, tuaj thaum twg ces tab kaum tij laug neb thaum ntawd xwb. Ob hnub mas thaum twg koj yuav tuaj no mas, ob tug tuaj mas zoo mas. ib hnub hu ib hnub hu li hos, es tuaj txug ces zoo sab. Ua tsaug, ua tsaug tij, neb tseem muaj lub siab zoo zoo tseem tos txais wb tuaj nrog neb so ntawm no xwb. Wb ces nyob deb deb ces tsis swm leej twg ces swm tij neb xwb ces tsis paub vam leej twg na, tsuas vam khom tij laug neb xwb na. Phem phem dab tuag tab mas sab tsis phem hab xob txhua kwv. Tsis ua cas, ua tsaug heev. Ces sij hawm no cov qaib twb muab los, sij hawm no yuav plaub tug thiab na cov phooj ywg, vim tias peb coob coob leej thiab na, ces tab tom muab ci rau ntawm no. Ces ib pliag ib lub sij hawm thiab ces nws siav na. Ces kwv Xeeb ces wb pheej thaij thaij video thiab ces twb tsis pab tsis tau tij laug thiab niam tij nkawd heev. Ces sij hawm no muab ci rau hauv no, yuav tau ib pliag no ces siav ces noj xwb na cov phooj ywg saib na. Ib tsoom phooj ywg saib, dhau lub sij hawm ces peb tseem tos cov qaib ci tsis tau siav na yom. Ces nyob rau lub sij hawm no niam tij muab ib lub tsho no rau kuv hnav na, kom ua thooj ib yam niam tij nkawd, ces sawv nrog nkawd ces thiaj sib phim na yom. Rov qab hnav lub no, lub no ces yog tij laug Looj lub na, lub no ces yog ua niam no, tus niam tij no lub, nws nqa tuaj, yog leej twg nrog nws sawv mas yuav hnav lub no thiaj sib phim na. Sij hawm no yuav hnav tij laug lub muaj muaj nyiaj npib no. Lub no mas ob peb hnub tag los mas kuv twb tau hnav lawm, tab hnub no rov qab hnav dua na. Hnav dua, hnub no kuv yog vauv. Hnub no rov thooj li vauv mus kab tsaim. Yav tag los mas hnav tab sis mas yav tag los no ces tsis tau los, tsis los hnav lub ko mus nrug hluas nkauj sib sawv ua ke. Yuav coj lub no thiab yom? Coj no xwb. Laib na cov phooj ywg. Ces sij hawm no yuav rov los hais kwv txhiaj dua. Rov los hais kwv txhiaj. Yog kawg tias tsis paub hais los mloog neb hais na yom. Tsis paub hais ne niam tij. Yog kuv paub hais no mas kuv yeej xav hais kawg tab sis mas tsis paub hais na. Khaub ncaws teb chaws no na, hnav muaj muaj nyiaj npib li qub. Lub sij hawm no ces cov qaib ci siav tag na, yuav muab hle los txhoov na, muab hle los txhoov tag peb mam li noj. No yog plaub tug qaib ci na, dhau lub sij hawm ces kuj muab ci ci siav lawm na. No yog cov qaib ci plaub tug na, kwv Xeeb yuav yog plaub tug qaib ci. Ces niam tij thiab nyab nkawd yog ob tug khwv tag dua na, nkawd yog ob tug khwv tag dua. Ces sij hawm no ces siav siav lawm na, yuav tos, tseem hais kwv txhiaj tsis tau tiav na. Yuav hais kwv txhiaj tiav tag mas mam mam, kwv txhiaj tiav tag no ces mam mam los so na. Sij hawm no rov pib, tus no mas sij hawm no tsis yog cov nraug Hmoob toj qhov zeb teb qhov cav na. Nraug Hmoob ua liaj na, tsis yog nraug Hmoob ua teb os tus no. Coj tau zoo kawg na. Zoo nraug ntxiag xwb na. Hnav ces khaub ncaws no tag kuv pom kwv Xeeb mas txawv na. Sij hawm no ces kwv Xeeb, sij hawm no ces kwv Xeeb thiab ob tug niam tij lawv rov qab los hais kwv txhiaj na. Kwv Xeeb npaj koj lub suab khov kho ib pliag koj hais kom kho siab zim li hnub ib ntawd. Cas teeb no ntuj tag ntuj ni lees, teeb na ntuj tag ni lees, teeb mog yeej es kos, hais kuv ces ntshe yuav teeb zog lub ces, qab lawm es qab nyem tus, sib ntsws lawm caj lees, tus, lawv ib rab rooj cov mos lees, mos yog koj tus, txug tag peb rooj teb rooj, ntuj li no hais zoo los, no lam ntse lees, taag ntse yuav rov qeeg qab zos, moog es ntse yuav tsi pom tsawg na, lam rov tsawg xyoo es li rov tus, sib cuag mos. Lub sij hawm no ces piav rooj tag na, piav rooj tag yuav nqa cov zaub mov tuaj ces yuav pib noj mov na. No cov pib, cov ntim noj mov, no cov tsawg, me tsawg me diav. Tij, noj saum rooj los tij? Tij laug, noj saum rooj na. Tij lub rooj zoo nkauj heev na. Ces no yuav tos piav cov zaub mov tuaj, cov nqaij qaib ci na tuaj thiab ces mam peb pib los noj na cov phooj ywg saib. Laib na, nqa tuaj na. Ib tsoom phooj ywg saib, nyob rau lub sij hawm no ces twb nqa cov nqaij qaib tuaj piav no tas na. Tau ob lub rooj na, piav no tag, peb yuav los noj nqaij qaib ci ntawm no na. No ces yog cov qaib ci tij laug kub npaj dej cawv los xyaw thiab, no ntau yam heev na. Ua cov ntawm koj cawv niam tij? Cawv, tsis haus li os. Kuv tsis haus li os. Tsis laib cawv li. Kuv ho tsis laib li. Ib tsoom phooj ywg saib, nyob rau lub sij hawm no ces peb pib los zaum na. Pib los zaum, yuav pib los noj nqaij qaib ci li ntawd. Niam tij mus zaum mas, nej mus zaum ntej, wb mam zaum lawv qab kuj tau. Sawv daws los na. Los tij, koj zaum ntej. Tais txav ntawm no kiag mas. Nyaj txav mus tid thiab. Txav mus tid, peb zaum sab pem sab nrad. Tij koj txav mus tod thiab. Los tub. Tsis ua cas li, kub me me xwb tsis ua cas li. Haus cawv tij laug. Haus tsis keej na. Vim tias wb haus tsis tau cawv no. Tsoom phooj ywg na, sij hawm no ces peb los zaum na. Li ntawd mas. Tij laug neb twb li tij laug tab kaum neb twb. Li cas li os? Tsis laib no. Haus cas nyob tus kab diam. Ua neeg nyob na. Tsis kam tua tij, ua kuv tsis kam tua. Wb ua ib txwm luag luag rau yam ib tsis tau pom. Wb tseem xav mus deb deb heev no. Cov dub dub no xwb los? Cov diav no. Xaiv cov tom koj seb kuv mus ces kuv dawb me ntsis. Ib yam mas. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg saib, lub sij hawm no ces caw nej sawv daws ho los nrog kuv Kob Huam thiab tij laug Looj Ceev Neej nrog rau ob tug niam tij, peb sawv daws na, los nrog peb noj su na, no ces peb hu tias noj mov su na, no nqaij qaib ci na. Caw nej sawv daws los nrog peb noj mov nyob rau ntawm tij laug Looj Ceev na tsoom phooj ywg. Ua tus kwv, ua cas tij, ua me tsoom ntau ne. Kuv ua kwv los ua niam tij peb tsoom ntau heev. Kwv Kaub, kwv Xeeb Thoj tus yuav qaib tus ci rau peb kom txhua sawv daws noj no. Tsis muaj dab tsi los sawv daws nrog kuv nyob peb sawv daws luam pem ne, nrog kwv Xeeb Thoj, kwv Kaub Huam tus sab nraud, Xeeb Thoj tais Ntxawm Ntxuav na tso sawv daws. Ces no tus nyuam no tso na mas, tus nyuam yuav qaib ci peb noj na. Tsis ua cas, phooj ywg, nej ob tug nyuam na mas, nej ob tug nyuam mus ua noj mas yim ua tuaj yim fab tsiam mus xwb na mas. Ces peb hais khob ua ke zoo siab yom. Niam tais neb tseem qee sij hawm tuaj saib wb tus tub ne. Tsis cuag ces tau. Ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, ntawm no ces peb noj mov nrau zoov xwb na, peb tsis yog mus hauv kev na, mus hauv kev ces tsis muaj lom zem na yom. Khaub cam noj mov na, khaub cam sai. Koj no tas mas kuv pw dab ntuj xwb. Haus ib khob. Qab no, koj no tas mas mus pw xwb. Kwv Xeeb mas haus los keej tiag. Ib khob na. Keej tiag. Cov niam tij yuav cov nej lub sij hawm na. Txog nej na. Mas sau ib tug fev. Ces peb noj yom. Noj lawm, tais, noj, noj. Tsis ua cas tais, tsis ua cas na. Ces peb muab yom, kuv muab, pog muab. Tais noj. Noj mov ces noj mov. Noj mov ces noj mov. Koj txiv ne, kuv koj txiv twb nug peb noj. Kuv txiv, kuv txiv xyov. Ua no kuv tsis nco. Koj pua, koj pua tus. Los 18 xub lawm. Cov no mas yuav muab cov tawv yuav ua rau txawv lawm. Peb noj tsuag tsuag lawm. Noj tsuag tsuag lawm. Kub, kub ne. Yus xav kom tsis kub no mas yus yuav lawv cov theej, yuav cov ntawd los ua mas tsis kub. Cov no mas nws ciaj nws tsis kub. Peb noj tsuag tsuag lawm. Noj tsuag lawm, noj tus li ob lawm. Noj yog txiv. Noj na, noj na. Noj tsuag tsuag lawm. Nws noj nyiam na, txhob txaj muag. Ua li txiv yawg ua li xwb mas tuaj tau noj. Kuv hais mas txiv tas ob tug hluas hluas ob tug ua YouTube ob peb no ob tug coj peb mus tham peb tham ces no ob tug tsis muaj nyiaj. Tsis tau los nyiaj xwb, nyiaj los nyiaj ces coj mus txog nyiaj. Tag los nyiaj ces kuv tuaj laus ua caag lawm, vaj txog ob niag nub qhov ua xwb nws tuaj los nyiaj es nws ua ib ntu ces nws nrov nrov ces ib xyoos li xwb coj los. Kuv los, kuv los nyiaj kuv mam. Los xwb mas. Yog koj kaam, yog ces muab koj li cov tib co no npe no mas tau kawg. Koj muab nyiaj es nws coj kev, nws yuav chaw pw, nws ntav tsheb, ua hais ces tau kawg. Kuv los ib pob xwb kuv paub kawg cia xwb, kuv nyiam paub muab cov yoom na. Koj zaum no. Ib tsoom phooj ywg saib nyob rau lub sij hawm no ces peb noj mov tag ob tug niam tij uas tuaj nrog tij laug Xib Xeem hu nkauj pib mus tsev na. Ces niam tij ua tsaug neb lub sij hawm os. Neb mam mus na. Ua tsaug neb lub sij hawm os. Li ntawd, mus ces mam mam mus. Ua li ntawd muaj sij hawm wb rov tuaj no wb mam los saib nej. Ces ib tsoom phooj ywg nyob rau lub sij hawm no ces ob tug niam tij nkawd mus tsev na. Sim no noj mov tag ces nkawd pib mus tsev. Tau mam ua ke mus mas. Ces lub sij hawm no ob tug niam tij nkawd pib mus tsev na. Ua tsaug niam tij. Ua tsaug, ua tsaug neb lub sij hawm ib hnub no na. Ua tsaug heev, ces neb mam mus na. Ces neb maj mam mus. Ua li ntawd muaj sij hawm tag kis mam los saib nej. Kuv tus fev ces koj sau yam kuv lub YouTube thiab ces tau mas. Ua li ntawd. Lub sij hawm no tus niam tij no yuav yuav kuv tus fev no na cov phooj ywg. No kuv lub fev nws tij. No kuv lub fev. Ua li ntawd, li ntawd mas yog. Lawm, ib pliag no kuv mam txais koj. Ces neb mam mus na niam tij. Ua tsaug neb lub sij hawm os. Ua li ntawd na. Ua li ntawd na. Ua li ntawd. Ua, nej lub kawm tuaj los? Ces neb mam mus na. Ua li ntawd. Ib tsoom phooj ywg saib, lub sij hawm no ces ob tug niam tij tuaj sib xeem hais kwv txhiaj nkawd mus tsev na. Kwv Xeeb ces tab tom ya nyuj haum na, ya tib tug zoo nraug ntxiag no. Ces tej zaum kuv kob fuam txoj clip video los kuv yuav thaij los xaus li no xwb na. Ua tsaug ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg saib sawv daws uas nej tseem qee lub sij hawm muaj muaj nqis los caum kuv kob fuam thiab. Kuv ua nej tsaug ntau ntau, thov saib tag sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, vam thiab cia siab tias nej yuav tos saib kuv daim tom ntej thiab. Ua nej tsaug, nyob zoo sawv daws na.